Teb chaws nyias puas nplej txhawv txhawv lawm. Nplog teb puas tau txhawv, teb chaws no nqus ua lig kawg thiab, tsis nqus txhawv sai luaj thiab tiag, ntau tiag tiag thaj liaj no. Thaj liaj no ntau tiag tiag, muab laij. Ua liaj dav dav no mas ntshe txog 10 20 hecta os thaj liaj no. Tsaus ntuj ntuj yuav los nag tsaus ntuj. Puag pem no, cov liaj no lawv ua xyov lawv ua li cas tab sis lawv tej zaum lawv tso chiv rau sib npaug zos na. Lawv muaj lub drone zoo li lub nyoob hoom tshuab qav taub na, ces lawv coj tuaj tso rau no ces nws muab cov pui los yog dab tsi ntawd, yog chiv ntawd rau ntawm ob sab tav ces lawv tso ya mus ces ywg cua ntuj los nag rau xwb na. Ces cov nplej ces yeej tsis muaj tsob qis tsob siab, ntag yees xwb na. No lawv cov tsev nyob yom, cov tsev no yog cov tsev os. Tej lub no kuj yog tsev nyob, tej lub loj puag tim no yog tsev os, hoob phav hoob thiaum hoob yam. No puag nrad na, qhov no nrad ib hawb me me no, tim no lawv muab vaj ua tsev tas. Nplej tom txhawv zaws lawm. Tsaus tsaus tag zog, lub ntuj no dub dub, saib seb yuav los nag li. Ntshai, dub dub tag zog. Ntawm no lawv muab vaj ua tsev tag, lub roob tim no lawv vaj tsev tag, lub tsev, cov tsev so, cov tsev ua rau tib neeg so nyob. Koj nyob ib tsev neeg los tau, koj yuav nyob ib ob leeg, hluas nkauj hluas nraug tub ntxhais hluas xwb los ywj yus yog tsuas muaj nyiaj them xwb. Tsev zoo tshaj. Tsev no ces xab sab saud muaj ob peb hoob thiab yom, ces muaj cov nyob saud cov nyob hauv li, tiam sis lub hoob no lawv ua loj loj, muaj txog hoob hav khej tib si. Tsev zoo tshaj. Thaij thaj liaj peb saib, thaj liaj no nplej zoo tiag tiag, tso dej los dej ntag yees xwb yees daws. Tab sis cov ntses no lawv tsis noj, tias cov ntses nyob rau hauv tej tus npees loj no ces nws muaj nab pw los pem tej zoo cas hu nga no ntau, ces muaj xas khe mis ntau yam ces noj tag ces muaj phaj nyaj no los ces lawv tsis noj. Tsis yog tias lawv tsis noj cov ntses dej dab cwj no tab sis mas lawv kheev noj los nws muaj npa nham lawm na. Ces lawv thiaj mus noj ntses thaj les lawm xwb, noj tag ntses thaj les ces tshuav cav na. Ces lawv cov ntses dab cwj teb chaws no mas coob coob heev, koj mas tej kawg hoob mas npau xi tej tug loj loj luaj ncej puab xwb, tab sis mas lawv tsis noj ces yus cia li tsis nrog lawv noj thiab yom. Ntses dawb pas duv pas qhaub loj loj xwb tsis txhom li xwb na. Kuv kuj nug lawv tias lawv puas noj ntses hav dej nab cwj no tab sis lawv tias noj thiab no yom. Ua tim no txog txho ntuj los nag txog tim no lawm. Kuv tias yog nej noj nej yuav noj hom twg no lawv tias lawv noj cov puag pem roob es tsis muaj hoo cas hoo ngas mus txog xwb, noj cov puag pem tej kwj ha pem, cov ntses pem mas qab kawg li no. Tej yam li yus nyob teb chaws Laus yus noj cov ntses tej kwj ha puag pem tej roob xwb thiaj qab yom. Ces thaij no rau nej saib, zaum no cov nplej tab tom txhawv txhij li lawv hais no, nej hais lus Hmoob txhawv txhij vog, txhawv txhij tag nrho no. Tab sis sib npaug zos xwb kuj tsis zoo zoo pes tsawg thiab na, tab tom ib txaum ib txaum no, lawv xuas cav cog xwb, ua kab zoo nkauj no rau puag tod xwb. Nrad tiag, nej pom dawb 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 tsawv nej puas paub, o dej coob kawg kiag, o dej cuag qaib, yug qaib, o dej ntsuab o dej dawb, thiab cov noog kas dub dub, ua lag dub dub, coob tiag tiag teb chaws no. Lawv hais tias cov ntawd noj tsis tau no ces lawv tsis noj ces yus los noj tsis tau li lawv thiab. Yog tias nyob Nplog teb ntshe xyov tib neeg puas noj haus niaj hnub mus tua cov noog no coob dhau. Ntawd ntuj yuav los nag, thaij no xwb na. Nplej puas tau txhawv na, Nplog teb, teb chaws Nyij Pooj no nplej txhawv txhawv. Thaij no rau peb sawv daws saib. Muaj view thiab tsw qab kawg no, zaum no tsw qab kawg, yog nplej txhawv ces tsw qab kawg nkaus li na. Tsw ha li nej hais na. Ntawd sib ntsib dua lawm, nyob zoo rau nej sawv daws.